Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabarna kakak? Semoga selalu sehat ya. Alhamdulillah, kita bertemu kembali dalam pelajaran bahasa Sunda paket 4B. Sekarang kakak buka buku paket 4B halaman 51. Sekarang pengajaran tilu, nyarita dina telepon. Kakak buka halaman 52. Halaman 52 nyarita. Kakak simak baik-baik. Hiji, nyarita jeung babaturan dina telepon. Nyarita dina telepon jeung babaturan sarua kudu ngagunakeun basa nu jelas, singget, padet, sarta pesen bisa kaharti ku anu narima. Dina ngagunakeun basa bisa ngagunakeun basa jan nu merenah. Conto, halo Rena, ieu Lia, engke sore ka Bumi Abdi yuk, urang main bekel. Oh, Lia, aya naon? Mangga. Engke kira-kira tabuh opat abdi ka Bumi Lia. Selanjutnya kakak buka halaman 53. Halaman 53 bahasa Indonesianya ya kak. Berbicara. 1. Berbicara dengan teman dalam telepon. Berbicara dalam telepon dengan teman juga harus menggunakan bahasa yang jelas, singkat, padat, serta pesan dapat dimengerti oleh penerima. Dalam menggunakan bahasa, dapat menggunakan bahasa sedang yang tepat. Contoh, halo Rena, ini Lia. Nanti sore ke rumah saya. Kita main bekel. Oh Lia, ada apa? Baik. Nanti kira-kira pukul 4 saya ke rumah Lia. Nah, di sini menjelaskan tentang tata cara berbicara dengan teman atau papada urang. Jika kita berbicara dengan teman di telepon, kita harus menggunakan bahasa yang jelas, singkat, padat, serta pesan yang dapat dimengerti oleh penerima agar waktunya tidak terlalu lama, kecuali jika memang kakak sengaja menelepon teman kakak ingin berbicara lama. Tapi ketika kakak hanya seperlunya saja, kakak berbicaranya harus dengan jelas, singkat, padat, serta pesan yang ingin kakak sampaikan itu dapat dimengerti oleh teman kakak. Selanjutnya halaman 54. Halaman 54 2. Nyarita jeung jalma lian dina telepon. Nyarita jeung jalma lian dina telepon sarua bae kudu ngagunakeun basa nu jelas, singget, padet, tur bisa kaharti ku anu narima. Nelepon ka nu lian kudu apal kana waktu nu merenah. Upamana bae, peuting kira-kira tabuh 7 nepi ka tabuh 8. Basana nggunakeun basa nu lemes. Titenan contona tuluy petakeun di hareupeun babaturan hideep. Wilu jeung enjing. Abdi murid SD Babelan Kota. Di sakola abdi bade diayakeun kagiatan keagamaan. Abdi ngulem bapak kangge sumping dina kagiatan enjing. Hatur nuhun. Wilu jeung enjing.
Selanjutnya, kakak buka halaman 55. 2. Berbicara dengan orang lain dalam telepon. Berbicara dengan orang lain dalam telepon sama saja harus menggunakan bahasa yang jelas, singkat, padat, serta dapat dimengerti oleh penerima. Menelepon kepada yang lain harus tahu waktu yang tepat. Misalnya saja malam, kira-kira pukul 7 sampai pukul 8. Bahasanya gunakan bahasa yang halus. Amati contohnya, kemudian praktikkan di depan teman-teman kalian. Selamat pagi. Saya murid SD Babelan Kota. Di sekolah saya akan diadakan kegiatan keagamaan. Saya mengundang Bapak untuk hadir dalam kegiatan besok. Terima kasih. Selamat pagi. Nah, berbicara dengan orang lain pun kita harus menggunakan bahasa yang jelas, singkat, padat, serta dapat dimengerti oleh penerima. Ketika kakak ingin menelepon orang lain, kakak harus tahu waktu, tidak boleh asal saja. Misalkan, jika kakak ingin menelepon pagi, bisa saja ketika jam istirahat orang itu. Atau jika kakak ingin menelepon sore, bisa saja kakak menelepon ketika setelah orang tersebut pulang bekerja. Nah, jika malam kakak ingin menelepon, tidak boleh terlalu malam karena dapat mengganggu waktu istirahat orang tersebut. Bisa saja kakak meneleponnya pukul 7 sampai dengan pukul 8. Jadi bahasanya juga harus menggunakan bahasa yang halus agar sama-sama dihormati dan menghormati. Selanjutnya halaman 50 genep. Kakak buka halaman 50 genep, perhatikan baik-baik. Ngaregepkeun carita pondok. Pek regepkeun carita pondok di handap ieu. Tuhu kana parentah. Engkon teh di kampung nama kawilang jelema beunghar. Pakaya bapana loba, sawahna upluk aplak, kebona manghektar-hektar. Balong piaraan rupa-rupa lauk, aya di meh unggal lelempong. Tapi sanajan kitu, engkon tara ieuh adigung dumeh ibu jeung bapana sagala aya. Manehna rapekan pisan, sarta tara mungpang kana parentah kolotna. Harita poe Sabtu pasosore, engkon keur diuk hareupeun imah. Torojol didi babaturan engkon rek ngajak ulin. Kon, urang ulin, ajak didi. Hayu, kabeneran abdi oge ayeuna mah teu aya kagiatan nanaon. Engkon nyatujuan kana pangajak didi. Isukan poe Minggu engkon rek ka mana? Tanya didi. Ah, kabeneran isukan kuring rek ngala kalapa ka Citapan. Kumaha lamun urang ngala kalapa tibatan ulin teu pararuguh, ajak engkon ka didi. Hayu, jawab didi singget. Lamun kitu mah isukan ku kuring rek ditungguan jam 7. Tapi omat bebeja heula ka kolot didi. Engkon mere saran ka didi. Tangtu bae da bisi dedepeun, jawab didi. Selanjutnya kakak buka halaman 58. Halaman 58. Selanjutnya ya kak. Isukna kira-kira jam 8 engkon jeung didi kakara nepi ka Citapan. Kebon engkon nu memang rada jauh ti imahna. Satepina ka kebon, engkon jeung didi langsung naraek kana tangkal kalapa. Nu kabeneran kalapana teh geus karolot. Saparelena ngalaan kalapa nu karolot, tuluy maranehna ngumpulkeun bebenanganana. Urang pesekan heula ngarah hampang, ajak engkon ka didi. Hayu, jawab didi bari tuluy ngamimitian mesekan kalapa.
tabuh 10 mesekan kalapa geus parele. Sanggeus ngareureuhkeun kacapek mah, tuluy bae balik bari nanggung kalapa. 2. Nyaritakeun hal nu kayung-yun. A. Tara ieu adigung, hartina tara sok sombong. B. Rapekan, hartina daekan kana sagala rupa pagawean. C. Tara mungpang kana parentah, hartina tara baha kana sagala parentah. Selanjutnya kakak buka halaman 57. Kita kembali ke halaman 57. Menyimak dongeng. Simaklah cerita pendek di bawah ini. Patuh pada perintah. Engkon itu di kampungnya terhitung orang kaya. Kekayaan bapaknya banyak, sawahnya luas, kebunnya berhektar-hektar, kolam peliharaan bermacam-macam ikan ada hampir di setiap pelosok. Tapi walaupun begitu, engkon tidak besar kepala karena ibu dan ayahnya serba ada. Ia rajin sekali serta tidak pernah menolak pada perintah orang tuanya. Saat itu hari Sabtu menjelang sore, engkon sedang duduk di depan rumah. Datanglah Didi teman engkon hendak mengajak bermain. "Kon, kita main," ajak Didi. "Boleh, kebetulan saya juga sekarang tidak ada kegiatan apa-apa." Engkon menyetujui atas ajakan Didi. "Besok hari Minggu engkon hendak kemana?" tanya Didi. "Ah, kebetulan besok saya hendak memetik kelapa ke Citapan. Bagaimana jika kita memetik kelapa daripada bermain yang tidak jelas?" ajak engkon pada Didi. "Baik," jawab Didi singkat. "Jika demikian, besok saya akan menunggu jam 7. Tetapi jangan lupa memberitahukan dahulu pada orang tua Didi." Engkon memberi saran kepada Didi. "Tentu saja, takut mencari-cari," jawab Didi. Selanjutnya kakak buka halaman 59. Kelanjutannya ya kak. Besoknya kira-kira jam 8 engkon dan Didi baru sampai ke Citapan. Kebun engkon yang memang agak jauh dari rumahnya. Sesampainya di kebun, engkon dan Didi langsung memanjat pada pohon kelapa, yang kebetulan kelapanya itu telah tua-tua. Selesainya memetik kelapa yang tua-tua, lalu mereka mengumpulkan perolehannya. "Kita kupas dahulu agar ringan," ajak engkon kepada Didi. "Baik," jawab Didi sambil memulai mengupas kelapa. Pukul 10 mengupas kelapa telah selesai. Setelah menghilangkan lelah, kemudian pulang sambil memikul kelapa. 2. Menceritakan hal yang menarik. A. Tidak besar kepala, artinya tidak suka sombong. B. Rajin, artinya mau mengerjakan berbagai pekerjaan. C. Tidak menolak terhadap perintah, artinya tidak menolak pada segala macam perintah. Nah, di sini engkon dan Didi itu bersahabat. Engkon merupakan orang kaya yang berada di desanya. Meskipun begitu, tapi engkon tidak sombong. Engkon selalu rendah hati dan selalu mematuhi perintah kedua orang tuanya. Jadi, kakak tidak boleh sombong terhadap apapun yang punya kakak ataupun orang tua kakak ya. Kita harus selalu rendah hati dan selalu bersyukur apapun yang orang tua kita punya dan Allah kasih untuk kita ya. Alhamdulillahirrabbilalamin, pembelajaran hari ini telah selesai. Mudah-mudahan kakak dapat memahaminya ya. Tetap semangat dan tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.